juntos es mejor. Amén. Así que decir al del lado, juntos es mejor. Antes de comenzar a compartir en esta noche la palabra, quería anunciarte que el domingo que viene tenemos Santa Cena. Y junto con la Santa Cena también vamos a estar haciendo el culto de las espigas. Usted sabe que como ministerio GEA, hace muchos años ya venimos compartiendo juntos la palabra. La palabra de Dios y realizando juntos este culto de espigas que consiste en apartar una ofrenda especial durante los meses de octubre, noviembre y diciembre. Y en el último culto del año, en el culto profético, el último culto del año, estamos recogiendo esta ofrenda de espigas, este pacto de espigas, y estamos creyendo que todos aquellos que han participado de este pacto, Dios les abrirá puertas económicas y de bendición para ellos y para su familia. Es más, tenemos grandes testimonios que Dios ha hecho económicamente en nuestra congregación. También tenemos allí que decirlo, porque es la verdad, no tenemos aún, en medio de esta gran crisis que está viviendo nuestro país y el mundo entero, no hemos tenido ningún necesitado, sino al contrario, cada día Dios ha suplido su bendición material para el alimento, para el vestido, para afrontar los distintos gastos que la familia ha necesitado afrontar. ¿Por qué? Porque Dios ha abierto puertas económicas sobre nuestra congregación. Y creemos firmemente que estas puertas se abrieron a través del pacto de espigas. Así que el domingo tenemos Santa Cena y tenemos la presentación, la oración, presentando este pacto de espigas delante del Señor, creyendo que Dios hará su obra, como siempre. Así que ya tu líder de célula te estará compartiendo cómo va a ser sobrellevado este pacto de espiga, cómo lo vamos a ir realizando, todos juntos. Ellos te van a explicar y el domingo vamos a estar orando. Amén. Así que decirle al de al lado, a partir del domingo entramos en pacto de espigas con nuestro Dios por una economía fuerte, sólida, por milagros en nuestra casa y en nuestra familia durante todo el año 2021. Y creemos que la gloria de Dios nos estará acompañando. Amén. Así que te invitamos al domingo a estar acompañándonos en esta poderosa reunión. Ahora sí, cerrá tus ojos y quiero compartir unos minutos la palabra del Señor. Señor, te damos muchísimas gracias porque hasta aquí nos has bendecido. Hasta aquí, oh Dios, tu mano no se ha cortado para bendecir a tu pueblo, a tu iglesia, a tus hijos. Hemos sentido la fortaleza que viene por estar unido a ti y sentimos aún que nos sostienes con tu mano derecha. Señor amado, queremos adorarte porque no nos has abandonado, sino que estás con nosotros como un poderoso gigante. Y también queremos pedirte que derrames una fuerte unción mientras compartimos en esta noche tu palabra, una unción profética, una unción de gloria, una unción, oh Dios, que haga que esta palabra, Señor, sea precisa y nos lleve hacia adelante en la visión
y en el propósito que tú tienes para nosotros como familia, como iglesia, como pueblo tuyo, allí en nuestra ciudad. Oh Dios, te pedimos tu unción en el nombre poderoso de Jesús. Amén y amén. Libro de Segunda de Reyes, capítulo 4, versículo 29 en adelante, vamos a estar compartiendo. Libro de Segunda de Reyes en el Antiguo Testamento, capítulo 4, versículo 29 en adelante. Entonces dijo él, el profeta Eliseo, ¿no?, a Giezi: ciñe tus lomos y toma mi báculo en tu mano y ve. Si alguno te encontrare, no lo saludes. Y si alguno te saludare, no le respondas. Y pondrás mi báculo sobre el rostro del niño. Y dijo la madre del niño: vive Jehová, y vive tu alma, que no te dejaré. Entonces el profeta Eliseo se levantó y la siguió, y Giezi había ido delante de ellos, y había puesto el báculo sobre el rostro del niño, pero no tenía voz ni sentido. Y así se había vuelto para encontrar a Eliseo, y se lo declaró diciendo: el niño no despierta. Y venido Eliseo a la casa, he aquí que el niño estaba muerto, tendido sobre su cama. Entrando él, entonces cerró la puerta tras ambos y oró a Jehová. Después se subió y se tendió sobre el niño, poniendo su boca sobre la boca de él, y sus ojos sobre sus ojos, y sus manos sobre las manos suyas. Así se tendió sobre él, y el cuerpo del niño entró en calor. Volviéndose luego, se paseó por la casa una y otra vez, a una y a otra parte, y después subió y se tendió sobre él nuevamente, y el niño estornudó 7 veces y abrió sus ojos. Entonces llamó él a Giezi y le dijo: llama a esta tsunamita, la mamá. Y él la llamó, y entrando ella, él le dijo: toma tu hijo. Y así que ella entró, se echó a sus pies y se inclinó a tierra, y después tomó a su hijo y salió. Todos queremos más de Dios, es indudable. Si a alguno le preguntaran si está conforme, si no quiere más de Dios, seguramente con una falsa humildad le respondería: yo estoy conforme. Pero lo real, lo exacto, lo verdadero, es que todos queremos más de Dios. Queremos alcanzar cimas que de otra manera, sin la bendición de Dios, no las alcanzaríamos. Queremos lograr objetivos que sin la bendición de Dios nunca los lograríamos. Todos queremos más de Dios. Decirle al de al lado: queremos más de Dios. Ahora, quiero hablar en esta noche que si queremos más de Dios tenemos que entender este principio vital que quiero transmitirles a ustedes. Y este principio dice que Dios bendice la excelencia.
Yo quiero más de Dios. Y Dios me dice, bueno, hace las cosas de una manera más excelente, porque yo, Dios, bendigo la excelencia. Dios nunca bendice la mediocridad. Dios bendice gente que se atreve a esforzarse un poco más. Dios bendice la gente que se atreve a cargar una milla más, que se atreve a dar un paso más hacia adelante. Dios bendice nuestro esfuerzo, la obra de nuestras manos. Todo lo que hagamos prosperará. La Biblia dice, todo lo que viniera a la mano para hacer, hazlo según tu fuerza. Pero lo vas a hacer con excelencia. Si vas a avanzar más de donde estás hoy, es porque lo que vas a hacer desde hoy en adelante, lo vas a hacer con excelencia. En otras palabras, bien hecho. Decirle al de al lado, bien hecho. Con honra. Esforzándote, y Dios te va a bendecir. Amén. Este principio lo vemos en las Escrituras en muchos lugares. Pero a mí me agrada cómo se manifiesta en este pasaje que leímos hoy. El hijo de esta mujer que servía a Dios con excelencia, porque esta mujer no servía a Dios de otra manera. Ella lo servía a Dios con excelencia. Y a causa de este servicio excelente de esta mujer, que construyó una habitación, que amuebló una habitación, que sostenía al profeta cuando pasaba por la ciudad, no de cualquier manera, de una manera excelente, a causa de que todo lo que esta mujer hacía para Dios era excelente. Dios hizo algo poderoso en su vida. Algo que ella no esperaba. Algo que estaba en su corazón, que deseaba. Ella tenía mucho ya. Su posición económica era una posición buena. Es más, su marido tenía empleados que trabajaban para él en el campo. Ella estaba suplida en su economía, tenía el afecto y el amor de su marido, pero sin embargo, ella, como dijimos al principio, quería más de Dios. Y todo lo que hacía para Dios, lo hacía con excelencia. Y Dios le dio algo extraordinario. Lo que ella ni siquiera se animaba a soñar, le dio un hijo. Quebrantó la esterilidad. Deshizo en un instante de gloria y de poder años de dolor, años de lágrimas, años de deseos inalcanzables. Deshizo en un instante de gloria la esterilidad de esta mujer. Porque, hermano, permítame decirle algo en esta noche. Si vos querés
más querés avanzar hacia el monte que lleva tu nombre, lo que haces ahora cuenta, lo que haces ahora es importante, lo que haces ahora marca la diferencia, lo que haces ahora tiene consecuencias, y si lo haces con excelencia tendrá consecuencias de gloria para vos, tu familia, tu casa, tu ministerio y todo lo que vos soñás será una realidad en tu vida. Aleluya. Ahora, dice que el hijo de esta mujer, que servía a Dios con excelencia, había muerto. Y ella hizo lo único que se podía hacer en esos casos. Buscó al Señor. Decí conmigo, buscó al Señor. Mira, cuando tengas problemas, busca al Señor. Es lo que tenés que hacer. Es lo que tenemos que hacer. Y esta mujer que servía a Dios con excelencia, y a causa de su excelencia recibió algo inesperado y glorioso de Dios. Cuando tuvo problemas, lo primero que hizo fue buscar al Señor. Siempre que tengas problemas, eso es lo que tenés que hacer. Ahora, Eliseo, al enterarse, mandó a su criado con el báculo. En ese báculo estaba la autoridad delegada de Eliseo. Había en ese báculo unción para milagros. Pero no pudo hacer Giezi nada. Y no fue por una cuestión de poder, sino fue una cuestión de excelencia. Giezi hizo ni más ni menos lo que tenía que hacer. Puso el báculo, no hizo nada más. Lo hizo bien, correcto, pero la excelencia va un poco más. Lo hace perfecto. Lo hace perfecto. Amén. Y Giezi hizo lo que tenía que hacer, pero lo hizo así nomás. Sabe, a veces no es cuestión de poder. Es cuestión de que lo hacemos sin excelencia. Así nomás. Decí conmigo, esto es tremendo. Así nomás la célula. Decirle al de al lado, así nomás la célula. Si quiero me conecto, hoy que estamos a través de distintos dispositivos, si quiero puedo me conecto, y si no, bueno, como que complico un poquito. Así nomás, así nomás. He visto en la iglesia cosas que se hacen siempre así nomás. Por eso no hay avance, no hay crecimiento, no hay desarrollo. Yo siempre cuento una historia que viví, que fue real, que es real, mejor dicho. Yo les conté que fui músico, uno de los primeros, si no el primer ministerio después de la oración, el ayuno. Fue que comencé a integrar el equipo de alabanza de nuestra congregación. Y me acuerdo en aquellos años, cuando yo tocaba la batería. Me acuerdo en esos años hizo una gran campaña unida. ¿No? Y me acuerdo que
fue en un lugar de Rafael Castillo. Entonces yo le dije a mi pastor, yo tenía una batería que era realmente un caño, decí conmigo, se entiende, ¿no? Era un caño, era espectacular. Creo que no era lo mejor de lo mejor de lo mejor, pero era lo mejor. Juego de platos Sidhan, hi-hat Sidhan, una batería Peer, espectacular. Los pedales allí, espectaculares para servir al Señor. Y le dije al que era mi pastor, llevo mi batería. Y él me dice, no, deja, allá hay. Me acuerdo que llegué a aquel lugar y cuando vi la batería que había en ese lugar, me acuerdo que me di vuelta a mis compañeros de alabanza y dije, yo en esa porquería no toco, le dije. Se armó un lío bárbaro. Toca, no toco. Pero toca, no, si sabía esto, por eso yo quería traer mi batería. Que estamos frente a gente, a público, a personas. Es una vergüenza eso. Parecen latas de tapa de cacerola, los platos. Esto es una vergüenza, yo no toco. Y fueron y le dijeron a mi pastor, y mi pastor vino y me preguntó, ¿qué te pasa? Y yo le dije, yo con esa porquería no voy a tocar. Y me dice, no le digas porquería al instrumento del Señor, me dice. Y bueno, en obediencia toqué en esa batería. Batería, si podía llamársele batería, ¿no? Me disciplinaron 15 días. Conclusión. Entonces, sentadito ahí 15 días, disciplinado. Ese tiempo sí disciplinaba, ahora ya no sé. ¿Sabe cuál fue el problema? Que a mí siempre me gustó para el Señor la excelencia. Lo mejor para mi Dios. Si había que limpiar, tenía que ser bien limpio. Si había que adorar, tenía que ser con lo mejor. Me podía faltar una camisa, pero tenía que tener los palos que yo quería, los platos que yo quería, los parches que yo quería, la batería que yo quería. Lo mejor para mi Dios. El problema en la iglesia, amados, es que teniendo a veces las posibilidades de hacerlo, no lo hacemos con excelencia. Y no hablo de una batería o de una cámara 3D para transmitir en vivo. Hablo del espíritu que nos mueve. Ay, para Dios, bueno, así nomás. Es para Dios, es la iglesia, es para Dios. Y bueno, así, llego tarde al culto, llego tarde a la célula, voy a la célula si quiero, leo la Biblia si quiero, oro si quiero, busco a Dios si quiero. Todo es así nomás, tenemos otras prioridades, está primero esto, segundo aquello, tercero aquello. Y para Dios le damos lo que podemos, lo que vamos a ver. Pero Dios, amado, bendice la excelencia. Dios bendice la excelencia. Lo que hagas para Dios, hacelo con excelencia. Dentro de tus posibilidades, hacelo con excelencia. Porque la unción se nota en la excelencia, la unción se manifiesta en la excelencia. Pueden tener las mejores cámaras, pueden tener los mejores instrumentos, pero cuando hay excelencia, la unción de la alabanza es distinta, la unción del culto es distinta, la gloria de Dios es distinta. Dios se manifiesta donde hay excelencia para la gloria de su nombre. Y si vos querés algo más de Dios, lo que haces hoy y está en tus manos, hacelo con excelencia.
Decí conmigo, pon el corazón. Pon el corazón en lo que haces para Dios. Pon el corazón en lo que haces para Dios en la iglesia. Míralo al del lado y decirle, ya vas a ver cómo Dios te bendice. Te va a pasar como a la tsunamita, que por causa de la excelencia Dios la bendijo con algo extraordinario, con un hijo. Que por causa de la excelencia Dios la bendijo con la resurrección de ese hijo cuando una enfermedad golpeó las puertas de su casa. Y te va a pasar como a Eliseo, porque lo haces con excelencia y pones el corazón. Dios va a responder tu clamor haciendo milagros. Aleluya, porque vas a ver milagros. ¿Saben? La gran provincia romana de Acaya era un impresionante desafío para el apóstol Pablo. Atenas, su gran ciudad cabecera, tenía los más grandes nombres de la época. Filósofos, epicúreos, matemáticos. Los nombres de las personas más inteligentes, sabias de la época en ciencias estaban en Atenas. Corinto era la cosmopolita, la pujante ciudad en la que querían vivir todos. Y a ese lugar Pablo llega para pelear la buena batalla de la fe. Hechos de los Apóstoles nos relata cómo Pablo encaró la difícil tarea. Capítulo 17 de Hechos, versículo 16 dice: mientras Pablo los esperaba en Atenas, su espíritu se enardecía viendo la ciudad entregada a la idolatría. Hechos 18:5 dice: y cuando Silas y Timoteo vinieron a Macedonia, Pablo estaba entregado por entero a la predicación de la palabra, testificando a los judíos que Jesús era el Cristo. Fíjese, Pablo se enardecía. Vamos a traducir una palabra más simple: se apasionaba. Había algo dentro suyo, un fuego que lo quemaba, un fuego que lo consumía, que lo llevaba a poner todo su corazón. Por eso dice la Escritura, lo llevaba a entregarse por entero a lo que él estaba haciendo. Por eso el Señor se movía con milagro. Porque lo de Pablo allí en la provincia de Acaya, en Corinto, en Filipos, fue excelente. Lo de Dios fue sorprendente. Por eso digámoslo con fe: si lo nuestro es excelente, lo de Dios será sorprendente. Si lo nuestro es excelente, lo de Dios será sorprendente. Mire, yo siempre digo estas palabras: Saúl, buscando asnas, se encontró con un reino. Saúl puso excelencia en la búsqueda. Saúl no hizo así nomás, no se quedó con un no, él buscó y buscó y buscó, y esto lo llevó al encuentro con el profeta Samuel, que le habló del reino y que le habló de cosas que iban a pasar con él. Por eso cuando pongas la excelencia delante tuyo, vas a comenzar a encontrarte con cosas que quizás no buscaste, pero Dios tenía preparadas para que caminases en ellas, porque Dios bendice la excelencia, nunca la mediocridad. Cuando haces las cosas con excelencia, la gente se va a asombrar con vos y con tu vida.
La iglesia tiene que asombrar a la gente. Dice que se quedaban maravillados, asombrados. Aquellos que presenciaron cuando el paralítico de la Puerta de la Hermosa entró cantando y alabando a Dios al templo. Hermano, cuando hacemos las cosas con excelencia, nos pasan allí cosas impresionantes que Dios tiene preparadas para nosotros. Porque Dios bendice la excelencia, nunca la mediocridad. Y cuando hacemos las cosas con excelencia, Dios va a obrar de tal manera que la gente se va a asombrar con lo que Dios está haciendo con nosotros, en nosotros y a través de nosotros. ¿Sabes? Yo me asombré la primera vez que entré a una iglesia evangélica. Quedé impactado. Y nunca más me quise ir de allí. Y esto tiene que pasarnos a nosotros también. La gente se tiene que asombrar de lo que pasa en GALPS y no querer irse nunca más. Porque a causa de que hacemos las cosas con excelencia, Dios hace cosas asombrosas, poderosas en medio de nosotros. Y la gente cuando ve estas cosas se asombra y no se quiere ir. También las quiere recibir, las quiere tener. Lo nuestro no es religión, es vida. Lo nuestro no es religión, son milagros. Lo nuestro no es religión, es salvación y vida eterna. Gloria al nombre del Señor. Dios levante una nueva generación que haga de la excelencia un camino por donde venga la unción, el poder y la gloria sobre ellos. Esto te tiene que pasar si pones el corazón para lo excelente. Si algo arde dentro tuyo, te tiene que pasar. Prepárate para la irrupción del poder de Dios en tu vida. Amén. ¿Sabe cuándo se alcanza la excelencia? Miralo de al lado, decirle. La excelencia se alcanza cuando nos damos cuenta de que Dios nos llamó para hacer algo grande. Entonces ahí comenzamos a alcanzar la excelencia. Cuando yo entiendo que Dios me llamó para algo grande, entonces comienzo a hacer cada cosa, por más insignificante que parezca, con excelencia, porque lo que estoy haciendo es parte de lo grande de Dios en mi vida. Aleluya. La excelencia se alcanza cuando entendés que estás en algo grande. Aleluya. Algo que marcará la diferencia. Nehemías lo comprendió. Y terminó los muros de Jerusalén en 52 días. En medio de presiones y luchas, Nehemías lo logró. Mire lo que Nehemías le manda decir a sus adversarios. Nehemías capítulo 6, versículo 1. Esto le manda Nehemías a decir a sus adversarios. Y cuando oyeron Sanballat y Tobías y Gesén el árabe y los demás de nuestros enemigos que yo había edificado el muro y que no quedaba en él portillo, aunque hasta aquel tiempo no había puesto las hojas de las puertas, Sanballat y Gesén enviaron a decirme: ven y reunámonos en alguna de las aldeas en el campo de Ono. Mas ellos habían pensado en hacerme mal. Entonces les envié mensajeros diciendo: yo hago una gran obra y no puedo ir. ¿Por qué?
cesaría la obra dejándola yo para ir a vosotros. En otras palabras, muchachos, ustedes son importantes, pero lo que yo estoy haciendo es más importante que todo lo demás. Y cuando uno interpreta que lo que uno hace es importante, lo comienza con excelencia, lo hace con excelencia. Él le dice, yo hago una gran obra. Y cuando hay excelencia, habrá cosas terminadas. Y Dios respaldará con poder. ¿Sabe lo que creo? Que las células son algo grande. Mirá lo que tenés al lado, decirle, las células son algo grande, porque todo lo que Dios crea es grande. Los encuentros son algo grande. La escuela de líderes es algo grande. Todo lo que se hace en GEA es algo grande. Es más, nosotros, yo esto es lo que entiendo, no estamos para cosas pequeñas. Empezamos pequeños, pero vamos para lo grande de Dios, lo poderoso de Dios, lo impresionante de Dios. Porque, hermanos, cuando entiendo que lo mío es grande, no lo hago así nomás. No lo hago así como me salga, sino al contrario, comienzo a buscar la excelencia, cómo hacerlo mejor, cómo perfeccionarlo, cómo llevarlo a buen término. Lo hago con excelencia y Dios bendice la excelencia. Habrá crecimiento, habrá multiplicación y habrá abundancia cuando líderes entiendan, iglesia entienda que estamos en una visión grande de parte de Dios y lo hagamos la visión con excelencia. Por eso vamos a decidirnos a caminar en la excelencia. Tenemos que proponérnoslo, porque cuando nos los proponemos y nos dedicamos con todo a ello, lo logramos. Y lo logramos porque Dios te respalda. Porque Dios bendice la excelencia y no la mediocridad. Vamos, decí conmigo, Dios bendice la excelencia y no la mediocridad. Bendito sea su nombre. Hay cosas que te van a pasar porque haces con excelencia. Todo lo que está a tu mano, como a la mujer tsunamita, va a haber vida, va a haber resurrección de sueños, va a haber victoria. Hay cosas con las que te vas a encontrar como Saúl, porque estás haciendo con excelencia lo que tenés que hacer. Hay cosas que vendrán a tu vida, porque entendés que en lo que estás es algo grande y lo comenzás a hacer con excelencia. Dios va a respaldar y Dios te va a bendecir. Levanta tus manos al cielo y decí, Dios bendice la excelencia, jamás la mediocridad. Espíritu Santo, fluye en esta hora. Extiende tu mano de gloria y de poder. Señor, levanta un pueblo que haga tu obra con excelencia, porque allí en la excelencia estará tu bendición. Señor, extiendo sobre ellos mi manto pastoral, profético, y los bendigo sus familias. Hacelo con excelencia, familia. Ese trabajo, hacelo con excelencia. Eso que estás haciendo para Dios, hacelo con excelencia. Y Dios te va a bendecir. Te bendigo en el nombre de Jesús. Amén. Amén. Y amén. Dios te bendiga mucho. Yo creo que la mano de Dios está sobre nosotros. No te olvides, el domingo a las 20 horas tenemos nuestra
reunión en vivo en la cual participaremos todos juntos de la cena del Señor. Prepará el pan, el jugo, el vino allí en tu casa para compartir juntos la cena del Señor, como lo estamos haciendo en estos meses de pandemia. Y también estaremos lanzando el pacto de espigas. Allí vas a recibir las directivas de tus líderes. Si no sabes, preguntá, mandá mensajitos, acércate. Y vas a ver cómo Dios te estará bendiciendo y respaldando si entras en pacto de espigas. Amén. Así que estamos felices. Seguinos en nuestras redes sociales, GALPS, en Facebook, en Instagram y en YouTube. Amén. Y seguí a los jóvenes en Instagram, en LPS Jóvenes. Allí mañana tienen ellos su vivo de todos los sábados, que es una bendición y que es de aliento y fortaleza para nuestras vidas. Amén. Te mando saludos, quiero decirte que te amamos, los pastores te amamos, estamos orando por tu vida, estamos clamando a Dios para que Dios te fortalezca y puedas salir adelante en el nombre de Jesús. Dios te bendiga hasta el domingo a las 8 de la noche. Amén.